Ye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwanchu mwerigere ya Nensoko TV Uboroso bw'umugusi ne magoroba ende na kabira so mutinyo kanu mwaka bw'echelefu ibe kwane buna mbiyoga endera tekuna ndonsi ya sore aso magoroba obona semiremo yago asega siyaga bari na boigo nyumba yago na boigo asense mwenye ndeno kugena kwane nigo kwekera nubuna basike bayito bayariganire aseri tukuri gimato sanga so bwamo wete weke Tendo muhamata akamurangiria chikumwaro ribyo mote wa pati mbayo mwana yakaenda akawu ono nataka ngonye abesimwa chapeti nya sibarati omwana ori kwaruri ne tasige sieke begwakira insena kubune komo gongasi amati yaganire obokonyi kumubwenia tuna waki tuerure wakachikura elinda tuchenchi obogangu bwaitu banyare kobo. Because this is your civic duty to be able to elect the leaders that are going to serve you for the next 2 years. Obochori wabarai baba wakile bele SK Rosagirwa Southwest Nyanza kwa korekana ime county ya Kisii. As a result of these operations, we have successfully recovered significant number of mobile phones, that is 538 mobile phones. Abanyanyimbo basangirire ebintu ao byabete bikuibwa n'ebibage county ya Nairobi. Ase umuchakara mugoroba bono ereteriane Ishmael Mogere yamateye mukuru waseke nyero kiage kora ya kabere imiye ward ya kiungense mu yebunge ya kitutu cha Chenote county ya Kisii nigo egwetera makongu amanene magiga y'abana babo bagwetera makongu aho asoyo matari korora babere batari kuigwa na bono umwana obo ukanu mu murabu emyaka 12 nigo mwamatoyomo amutumete kwarulia emete asege siekebe agakira insaka bone komogongo asi amate ibono yatumikire kirekemo babwate kurigia komo konya ase bono baganirie enusu milioni nigo bono basabire obokonye kurwa sabrai ao nabo igo abantu bomoyo bugwancha erikonyora kibese ichi gutoria omwana obo burumuseke itopeto elmachiri agotumanya asubwagare magiga yogosanga nabarabu moichano nene niko gentwata insi hase kinyoro kiage kora tu ime ward ya Gegogi bunge kitutu cha Chenote county ya Kisii. Aigeta Nensoko TV niko bono tuatare amate yiga aiga niko abana babo bagwetera makongu ao omwana obo motangi omomura niga atari korra oyo kabiri neyo gatatu mbari gukwana oyo kane nigo atometwe no mwamate myaka ebere yetiro yobwate myaka 12 wache kumware metekorende ase egesiekebe agahaka inse nakabune komugonkoe asamarieta ongoro guchoisi kwamboka ngwenyi aigane nkayane oyo no mocho korono rwarete umumuro oyo no oyo kabere nabwata amatemo igabwata abana barema bari batatu noyo nere twakagere torenge bya nere umire umwana omonene niga ukorete eliso oyo kabere tari gukwana oyo gatatu tari gukwana oyo kane tari gukwana oyo nere orenge buya twasemereti ng'ere rindi nache gokonye nkeyeiga rende omwamata akamurangeria chikumwaroriria omote gwa pati mbayo omwana oyo akaenda akagwa
kurengana na ise abana biga nigakwerera soborro bonene nigaho ao nirikereke mabwate nabo igotumika kerebesa bwate kumurwanira omwana oe korende nigobona iseirwe Jengo rugusa muri onyego omwana oyo noyo no renge omwana tinyero mubegeto mutigo rekire na renge rogiricho ono mwana oyo nyasurikire paka bone igasa isi wangira kuchenji ya matiyiga nigo yareira soborro bonene mechando menge ba eteire geso mwana oyo anyaraka bagako kuro motigoro aswa mutaria sinyagitari ona bono nigo baganeirie nusu milioni eri mwana oyo anyaraka bagago konyeka ne ise irupaka bone igasa isi timbo atina munende yonsi iyi muranya ari konkonya asugumwa bwane netira matema makungu saiti bono mwana oyo orengo oyo kane nyere umwamate nyere orenge bwe liso iga umwamate nyere uchite ka ko mutikoro bono na mutari tikuchi busongo paka central no arenge paka tenwet paka yikire bo paka bone ka saisi gwetera rende morocho boremeru morocho bunenkeyere ekamanya goikera rende chibesa chiarenge nsinini umwana oyo eteri korwarerigwa chiaerire bono twatigaire na magoka amasa nigo bono ya matiyo yesokire na gusaba bokonyo kurwa sabarai ona biga abantu bonse omo bwancha ero ko bakonya gwisania enusu milioni yo ero bakonyera omwana obo taka monkonye abesimibwa chapeti nya simbarati no igatwa kwandira saba isimiwa baito barigeti chared masieka omobungo ito chared chabet nyakundi gaki toigumotokonye tonya toto simbarati esimba yetu ya Kisii County gaki enkeye gechandegete muna turano ari bone kende ngiri bakoria na kabando ngasimigiria nabo bari gana gatoke kara na nkaiga abuo nenchara yuka bono rende ebeseganirie erinde omwana yanyoro bakonyi nenuse million erinde agwenibwe bono nka kentikeyo turanyore yinde kemokonye okunga rukugusaba gwito kuripoteria Ensoko TV kurase kinyerekiga giage kora tuime wodi yake gogi bunge ya kitutu cha North County ya Kisii Nchepethuel Machin Bimano museketo Petwel Machini asokwarigania oroboti oruo togoswase county ya Nyamira bamenyi besemu ye bunge ya North Mogrango bakoragwa na Enoch Kusagero nigo bamwiranira mbya mono muraigwense William Ruto asokubwatu kamagendera gukia sensemu ye bunge yo ekero gietaro yae nigo Ruto arwa eire yuguche kurugeta seni kigetange kigari yo murero asensemu ye Konge University ya Nyamira ebare kurwa tombe isinta mokumoni gitaru amone chiro ya Ikonge bagokwana eme skuru ya Nyamahuru ase wodi ya Itibo ime ya Nyamira nigekere kyo biro mugusi abe imeye serikali na kurwesko gochia somura igwense William Samuel Ruto bosibwo mwaka w'echilifu ibere emerongibere netano nebiro musekito Stephen Yarikembode na roboti oruo asobwe imemono go habamenyi be bunge ya North Mogrango bakora wana Enoch Kusagero yogokora ase OBC yo muri Kyobotambe hase ewizara y'uburendi bw'imere Mondo Moro bakirembya mono murai bwense Moske William Ruto ase tara yayane na mono ase bunge ya North Mogrango asoko bwatoka getange kireri SGR ubogachibwe university ubogachibwe chiro ya Ikonge aboigo korwa yogo chakorosia para yo kubwatania nsemo ya tombe isinta mokumone weka gitaru asa malita ngoro kwa Enoch igetole Nyamuru polling station Ritbo ward North Mogrango constituency ekendo chaka iga na chaka iga koraba antaba ba Nyamuru iga polling station ende mono abantu Ritbo ward North Mogrango president to yure ase ngo board ya kabiri to kama tembe mona so SGR police station ya kabiri ya ba to tebambi ya mono kwamba vile alikuja atatune ali university kwa hivyo university nitaingia kwa
Bwana University for 1 day. Kwa sababu ninaendanga 3 days. Mama ninakaa njiani mpaka ninachoka. Kwa hivyo mwaka huu I'm so happy ya kwamba SGR ikiingia nitafika hapo Ikonge na banda naenda mpaka Mombasa Bwana University naona watoto wangu. Na hii nini alisema university. Badala ya kupeleka watoto university mbali, tuna train transport. Hapa ni karibu kwa watoto wetu watatravel. Unoyo minteno kwa tevire to sabtia Moske William Samuel Ruto anene una tutaraga Kanyamira County ni bintu biri abaga gotoa una kwana mbiendrete ko una kia Banyarwaria University nendrete ko roisiwa na kia Banyaru yani na Ikonge SGR eri una tebedega nerbi ko monyeno kwana asama rieta ngoro ku Felix Michael ekchana kia Nyamauro na omochesachi ogwakere timu ya Nyamauro igaiga tubwate chitimu sato China Getangwa na Nyamauro etore no mogoko monene ase oyo minto eno kwa inyoire fichana bya mwabo koru Nyamaura iga otoreteire chi uniform gwetera sobo konyi bwa PS Raymond Omoro okwanekere kioni go basabire abagusi anne mono abarai babeke omwananchi bosio asekeria batebrenganere bya omurayora bisi Moske William Ruto ewesiko muno omurayora bisi ekero chikura chikanyereire aso mwako 2027 muno ntotoko bwati tote una sai omurayore asekerogo ne President William Samoei Ruto to sababa abarayora into bagusi put the interest ya community mutwe para saba magendero patoka chiri skuru gitwale chila ba tuli chingia chipara tonyole chingia tonyole chichiro tonyole none chi markets ne chikaunti chinde Nigekerekio ko mo batebrenga one serikali ya obisi ne Moske William Ruto na nere bya ngombe gokamu bona iga egendere ko baki gokamu gokogera nere bwata mabere yense ekaro bwate ngombe ejirani bwate ngombe gokamu ne yawe litororia ondira tora mbego togose togoanza kuminyoke ejirani gokora ebere ejirani era kwa mabere ogokora ekara yawe anyorire muri basi mata na ki bono ejirani tino gukora mabere nkore nkameyani aboy Stephen Nyarike mone Ensoko TV Nyamauro Tibo Ward North Mogirango county ya Nyamira Arera tukotikira se county ya Nyamira bari mikurwa sensemo ye bunge ya barabwe ensemo ya mekenene ni goba kuburia serikali ya county ya Nyamira ebarigirire chipara chirense meyo chichiko baba kungu ekerembura ya ture bagusangara Ensoko TV ni goba bolira barayi babo babarigirire asa magendero niko nainde basebere serikali ya county ya Nyamira ensemo yoboremi amono botugi ebakonye kubwata chinswe eche serikali ya begitase ndani ya Kitaru erio chibakonye buna endagera umuseketo Vincent Monda na roboti orwase obwime yanda tebie Ensoko TV tiganya saba sisini then let it continue and take root habare miabu bakokiwa ne tara ya Ensoko TV asoko rigelige kabachire asobore minobo tugi imeye binyoro byabo nigo yamate ya orokiro mukyobo naboigo ali amakongu bagwetera asobore minobo tugi egento boigo bagoteba ekibageke kyabo nakyo gosemerio konene asobogi mobo nonye babwate omukyo yubonsi nigo naborobu amakongu ensemo yabalemi bekemerege chae nigo batebire chipara chensemeye tichibwati mungusonde bonsi maletangoro kudivina kurukitaru yani twashandikire chipara ntubwati ntu nabanyakona togotora chichae twabogoria tamba tambe bakasela amiga akali asa maletangoro kunasi kurukitaru akintu nabalemi bechae twachandikire para akitoko mugecha kuruga mpaka para moino runja samueletangoro ku Elijah mukaya nkanoga muroje ngatwetire pareje tirigweteka muroje pareje twarosere tigose mwaka 74 nali ajejetwe nani omonto narwara ani tokumobeke bunime toma komasogo che pare nene Samuel Ndali ondo mo village manager amaene ntobwati para ko yatule akuna gali naingia hapa ndani bune parere yengenchomono asekibago kende yonsi ogokora na baruboni go yabatitwe abase ko chinga gichinyinga cyabo ibage ko bachinga roro bone bagotara komi bamenya HIS bagopimira nabona matoke ntobwate na wanyina alta igweteka nga gatobogoli bagapara na pikipiki tego so aiga linda abali banyara kurusi imeri byabo kaiga bayira
papi maraisi nali turanyore gasi rais yamateye nigo yararekane korage byara bororo gocha sabara ibabo abo bachorete egento boigo bagoteba abarai abo babebire oyo twete chikura ndero cia sachete gochi koruya kalemetwe ngonya korara no moromu Waisimiwa ntobwate babwete gotokonye gasi eye bono okubolia kwabo umuchumbe worogongo rwa borabu na boigo serikali ya kaunti ya Nyamira baigwe eliogieli elio babarengererie boikiranu aso wanja gakitokonye ngorera turi twachandikire muno tokonye yora twate ngakora njo mwesimi wa rubayo no mugambio itore ntogwanjete yokamuranja rotoza abaisimigo baito no mwesimi gwosero koranje na yeso ime kwana no mugambio tarubayo motoroserie para kamuranje bono kamuranje tware kuboli nyalibe gavana aiga no kwanyorete chikure chinyinge kitarurocha di okay kamuranje tware gosorora aso wanja kwino gavana nyalibo ngeresa epale ne yao gaki inchuo tokonya tari siasa inchuo tokonya nae no yiroche bune no nae no chato goeta na boigo ekiombekeria kie barini ya Kitaru ekio kieroberetie elio korigererio botugi bwe chinswe ase barini eyo nigo na barbo bagosabe serikali ya kaunti ya Nyamira ensemo yoboremi no botugi ebasire kuruba chinswe chio elio na barbo bakonyeke kurwa ase barini eyo amariete yankuru ku Nicholas Nyakerio bare tuanya kufaidika kurwa ase barini eyo yere quite very much resourceful to the community but resourcefulness yeyo intera ba utilized well so that tonyore ifaida kurwa asere insuwe chichi abegetu na county government for a quite long time 4-5 years ago if not 10 up to 10 wono chinsuwe chintubwa ti bifa byo turachinyore so that either litanga turachiria wono chinsunjire chinyege sana ima ntuganetie serikali etokonye ebifaa biribigo bikuruba so that nalitora benefit on the other hand chombe ngoja chire cyanyu amacha gayari ngebuya torosi ase chombe chikonywera so that nchiko genda mpaka roche chaji go disturb jinswe go se amacha asarika igondero sumura enyomba nere yarosati buga kale na fisheries enyombe ye yacheka ba disturbed twanyetaka enyombe iyo esrosigwe ebe kwemera ngo nikidirisa twabeka files chetu twagachororo twagache ibintu bitororo na inde gituranyare kane ngatwarusi chinswe chiroche gaiga twanyore nja dogo chirusiororo na botogo chibeka kanyomba kamoiga twaoneriororo twaonerio twasabrairoro gocha saba minto korwe bunge ya borabu nchengoro kwa Vincent Monda na kwariganiria aya imeyen Soko TV asense muyenda abanyanyimbo be county ya Nairobi nigo basangiririe bintu ao ebyo byabete bikoibwa kurwa saba menye be county eyo ayungorengana no mukomanda w'abanyanyimbo rosagia rwa Nairobi Isa Muhammad asatebire bintu ebyo nigo byatokite ose nigo byatokite korengana no botukibu mutinyo yomo asatebire abakagirwa nigo babekiru byara asibara chukiko bosyo bwekigambiro no botuki nigo bogenderete kwenekigwa ebintu ebyo ngoikirana bire ose ngoikira bire abanyere buno museketo Linet Nyambane agotumanya asobwagare abanyanyimbo be kaunti ya Nairobi bakorire obunyabi ase banyorire ebinto buna kisimi chichaja na boigo chibunduki ebyo byabeire bigotumigwa nebibago gokora obusari ime kaunti eyo. We have intensified our patrols, both intelligence-led and our operations, targeting criminal elements involved in mugging, phone snatching, armed robberies within the city. As a result of these operations, we have successfully recovered significant number of mobile phones, that is 538 mobile phones, which were stolen or robbed or snatched within the city of Nairobi, all corners of Nairobi. Gukwana nabariki bamangana amaya imeyo mucho Nairobi no monene bw'abanyanyimbo asorosagiorirwa Nairobi Isa Muhammad nigatebire ebintu ebyo nigo byasangererigwe ase kakyo mutenyo yomo ase abakagerwa babekiro byara na nigo baguche kuirwa ase kigambero ase boigo baguche kubwaterana n'ekikambania cyokorosi kisimi erigwikirania obotuki na kwenekia ebintu ebingwikirabire abanyene. We have arrested several suspects who are before court and others who are still in custody. The latest ones
we're still processing them, and they will go to court. We're working closely with mobile service providers, investigative units, to trace and reunite recovered devices with rightful owners, with their rightful owners. In addition to that, we were able to recover 24 laptops, 1 TV, there are 20 electric chargers, these motorcycle electric chargers. One cost 20,000 shillings. So we have recovered 20, which was either robbed or stolen. We have also 24 boxes for repackaging the telephone. You know, when they steal one mobile, then they repackage it to look new again, so that it has a resale value. So we're also dealing with the receivers. We have arrested a number of receivers and we have charged them before court. If you see this toy, like this one here, we recovered from a cyclist, and he was robbing people mobile phones within the area of South C and others in areas of Pangani, South B. So we have arrested several of them. Chingakie Checho Mohamud nigo airaribagerio na kurugu kurera guchia ase bari bonsi bagukora okorobekana batari kubwatia rechiko. Let me emphasize that we do not oppose or do not give permissions to demonstrations, but we facilitate lawful assemblies to ensure that the citizens exercise their constitutional rights safely and without interference. For this month, we have facilitated 18 protests and processions, and we have protected them, guided them, and they were able to present. So don't confuse with riots and protests. These are different things. So what the law guarantees is protests and processions. So in that regard, we'll be able to provide security and protect whoever is protesting peacefully and unarmed, and will prevent criminals from infiltrating who may exploit such gatherings. And you're supposed to notify me or the police station 3 days, but not more than 14 days. There are those who came, they come today, and they tell me tomorrow they won't have a protest. They will not have it. And we will not allow that one. Ngoripoteria Nsoko TV, erietariane Linet Nyambane. Nyamara musekituline tia sokwargania oroboti oru magiga yomra ibwense Dr. William Samuel Ruto gotarero gongo rwagusi niko mosere twe county ya Nyamira Kongo mugeni atugutirare chinkwane cheruto igoro ya magendero gukwara kurwa nyangena igotoke wadi ya tinga nsemo ye bunge ya West Mugrango mugeni nigatebe Ruto neri baga korigali ogocha gusi erikorige kubwate sigwo koboko ribaga ya Matiangi nigo aine kigesa kukyo mugusi nge chikubwate si Matiangi oyukorengana nero korete mirimo ekero aringumo waziri nigo boigo amochiro mugavana Amos Nyaribo asikiria goteba no kubwatesia Ruto. Tunashukuru wewe ulikuja ukatembea katika kaunti ya Nyamira na Gusii. Na mimi nazungumza leo niko Nyangena. Huku pita hapo. Hiyo ni constituency ya West Mugirango. Na sisi tunaongea kama ndugu wa mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Wewe tunasema tembea uendelee kufanya kazi. Lakini sisi kama jamii ya Gusii 2027 tutasimamisha kijana yetu ambaye anaitwa Dr. Fred Okengo Matiang'i. Kwa saa hii sisi hatutaki uzunguke hapa kwa vijiji. Mafuta ambaye mwananchi anategemea kwa kila kitu, si bei imeenda juu? Inakuwaje bei inaenda juu hapa Kenya kuliko kule Uganda? Na mafuta inatoka Mombasa inasafiri mpaka wapi? Uganda. Sisi tunakuambia
maliza ufisadi katika serikali yetu. Na usije hapa kutukana Dr. Matiang'i tumesema mpumbavu. Matiang'i ni mpumbavu kweli? Alifanya kazi mzuri akiwa waziri wa elimu. Hawa watoto wote wenye walikuwa shule wanamheshimu kwamba alifanya kazi mzuri. Ama namna gani? Si alifanya kazi mzuri? Kwa hivyo sisi tunasema fanya siasa yako ukiwa na heshima kwa jamii ya Omo Gusii. Lakini maneno ya kusema kwamba 2027 2 term sisi hatuko hapo. Ama mko hapo? Ile vidole ulikuwa unaona inawekwa na mnai, watu walikuwa wanasema 2000 niende nyumbani. Ama namna gani? Usifikiri hiyo ilikuwa inakuambia 2 term. Na ndenda ilikuwa ndaingamua kwa ebinte byo mu president yabanya batoteviga. Kerege ndako kwana n'ebintu byabange tu kare serikali rimati ya Nyarobisi. Onyenega aliyo molero ya Ikonge oya abange tu kare okege tange geriye gabe kuna nawe gote na Ikonge. Lakini wone president yako nyasikiwe chimagega na endo etaga yo madenga be kama ruse emanye koira no. Ngwaka na tole tax. Wesawa ndoli gwaka na. Igo tawa tawanga chipara ne chinyinde chikorosi kwa bantu baminto ndaite monte gere. No enda ko chibosigisia chipara chikorosi kune chinyinge na serikali. No ni ndukara kare kare to kina korukisi gocha kebirugo ogende Nyamira barabara yali ngo. Lakini mo president yale ko karanso ofisi okolega astari okonya goetaga yokonya batangoro chie para kere ritu getai. Chirvasi chikorosi ku Kenya kila ritu. President ali ojio ujikolonji. Lakini gako ira nanka igaicha kolonji ngaise koja korwani omwana itogoro ku Dr. Fred Okemo Matiang'i. Mosuka ko Matiang'i. Mwasi bin toiwana renga na otogoro Matiang'i. Na ndio togo sawana no mogaba no itonya ribu. Nyadi bonero katotebiri nganero bwate kiama kiaro ko gosena kiona kia karuki. Gosebu pa. Nganero utange teke kiombe Matiang'i agocha kubori libo president. Na ndio karana roje gora gonjo karana mutanga ni kumukie biyaro bibere. Gona kumetie bintombire bukuyaso manga bantombale. Abuna wana amaji ko mobile. Onye kole para ira kabese pa pare ko. Gosabara mai. Biamara hasa wachoren Soko TV boroso Omo Gusii nabo kwendera kubwatia maya senchira yubwekiranu asomo goroba obona asabona nigo tukrasyo mirichiduka na nyuma yego semirichiduka ningira nena yanda mange toskare ne TV yao. Maumifunga bwato moyo nyigwete ngatindi monto jereye nkaro mororo asamalieta bakondo kama Taifa 254 indime ya Soko TV oboroso Omo Gusii ebagote bango gose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasae abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tukurwa ayamkira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba banyasaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Mukabora ingerango oyechigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Ono omwancha omurigereria ayebune motitirira bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Soko TV. Ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao oboikiranu. Tomo chako bwata etariki 90 Daniel Omwaga
gose kogwancha nabo ogontona Erieta Suarez omogosori webegi iyokorio keraritko orio Jumamosi igochakera egetone gichinze sana na isato chiamogaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorotera ayategire ase chigosori. And he's awarded a penalty. Omokubio neritko abaigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tochikumirana keraritko ria Jumapili jakera chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Karibu na ino mwanchu morigereria erio tugandire kwimanya amange asobot kubwa bono ekero bochori wabarayi baba wakili ba LSK Orosagerwa Southwest Nyanza bagendere tebono aba wakili kurwase Orosagerwa ime county ya Kisii niko basokiri irigwaka ekura erinde bachiko bachora barayi bari abaganitie niko batebiruna aba wakili abange asekerengo gietani temeronge 5 guchiguro niko basokirie gose niko basokiri gwake kura na kubeka ogosemere bunanko bachora bari abarayi abaya egati abarwaniri bekerogo kyobo Kirugo ngamo na Zela bonuke oyo orwa kuburigo cyase abande bonsi bagendera gwesokia irwake kura ase obwene n'ubwasioko asamalite gonkoro kuzel mabonuke igondo moengereria osomo wakili aigase town ya Busongo ronto bwato bochoria kwa abarayi bali bako tenenera aba wakili intenene buno yo mwa abarayi bali bako bori kerogo kyobonya obanya kerogo obachairman lero twikirega igakizi locots bantondo che bachire ase obonge aba wakili batemere wakachikura. In fact as chinsa cyaboniga abantu angenus yaba wakili bali registered in Busongo akire chikura. The report tubwate ku Roma Bay na Migori nelinga chinambe cyona kiro cyetani linus eyiwe korokinga abantu baito banchiranire nga obachori obonchorari bokolekana bole inkige kogara oro inki ekege kworoki nga mwanya bantu amwana inji nyene amoso nduna abo wakili tuerule wakachikura elinda tuchenchi obogangu bwaitu banyare ko bobu buyamono and basaba sen Maeche. I am the current SG Secretary General of this branch until 25th of this month, and hopefully beyond, because I'm also defending the seat. I can say that members have come out in large numbers, and so far the turnout as at now here in Kisii Lokot polling station, we are slightly above 50%, so which is a good turnout. We are hoping that the turnout will even be 100% because all the members are present, they are within us, and we are hoping that the turnout will be 100%. And it is always our duty as a national office to always offer support where needed, to always amplify what needs to be done in our branches. And today we call upon all the members of Southwest Branch, be it that you're in Homa Bay, be it that you're in Kisii, be it that you're in Migori, be it that you're in Kilgoris, to turn up, because this is your civic duty to be able to elect the leaders that are going to serve you for the next 2 years. Today we have exercised our civic duty, and we are so excited that members have turned up in large numbers. We're also humbled that our Vice President is here with us. I've been very vocal and
loud about fighting masqueraders and ensuring that our practice standards are maintained. And so we are so happy that everyone is here today to ensure that we choose and elect leaders who will help us in serving the members well. Asense moyende muwakili Walter Misire oyibo igo kurigekerwo kyo bunge asense moye bunge ya West Mugrango nigesokire na gotebanga ni gago sererigwe ubugima bwaya sekiringa ni gaberega komochia barai ka ukwana ime ya kibirigo Misire ni gatebrenga tariguchia gutiga eganga yayo kurigie ubunge asibo igo aragendere kumurikira ebintu ebyo bikogenda bugeka Gongoro kwa Walter Misire Gongoro rigekerwo kyo buchumbe West Mugrango constituency ko batebia bali bajakira propaganda bale ko ngenta ende ko bateye gente que tanga na mo ngenta aende ne kimara kole mibango yo ngenta nonde I'm waiting for you kana nje nonde na bana inchi dede ko bakani abato sina nabuna to kole siasa tali siasa yo ngenta na to bwate ni jumbe na information na nje Walter Misire ni ndagere ko ngentwa lakini nende nimpaka nyete gara nje nde na bana inchi ekana na mangana yang kobolia Bantaba mangana na beringo babolia both in private na and in public kuikira bona baikira sa konge lakini tindi mo aende na bangenta tikamanya na Walter Misire banga bali West Mugrango abantu bali batakete yo bukombozi ngana ko basaba abantu baito bagwate chukura so bonge elio tonyale konyora chinguru chinene West Mugrango yatwale mechande menga se miaka menge eyibone taketo mukombozi oyo lenje Walter Misire igonda etako bataya abantu bamintu na bwata chikura so bonge elinde monyole chinguru bona chiwe chigetio mukombozi no Walter Misire nchiko bakorere gasi eli mwantebia gasi eli mutaite kuchikonto manchi kokora chipara cheito gochiri chimbe naende twa tebirio muchumbo ito na sabaye para ne president yacha naenda agateba mpaka mangana ya machons lakini zaite gosisana tosabere ngo chipara na macha alitabe bintu biri byo kwana because yo musikoyo twamanyire no yo kwana bwoka West Mugrango bendongyo to gwe to gikende to chaka ku ruziro to sipara jeito abana baitu basome infrastructure yonse into bwate Magega yomurai bwense Dr. William Samuel Ruto kokora etaro ya ime yorugongo rwagusi asa rwa magendro awarachi gwikiranirwa nigo yo kabiro mu MCA bwe ward ya Kisii Central Kefa mrefu aesokire na kuburi umurai bwense kwenekia aseka kiemeti yenye tato erebosio ngucher gwikirania alia ngucher gwikirania magendro ayo ase agenderere kumwakire kuko oyo kurigekerwo kyuburai bwense Dr. Freddy Matiang'i na kumwarigania asorgongo rwagusi Samarieta igongoro kwa Kefa Mogaka uyo kabeiro mo emisio kisentiro na ndo uganyereire 2027 maambira nekirugo igongo kwana asetaro yomo president o Kenya omuske Samuel Ruto uyo chetegusi akuzira kilitare tindo jikosene bwate mane ndeons igago tara ikasuneka angane tikienda yako igora lakini muna na tadoro naro na mato ya marabwani asimekiro ne chinsiaga chiechiombe wo aseigo omora ibyense oganyereire next week omuske Fred Matiang'i na chache are saba kusibuna ko bakorera mirimo twamukarabisire na ndache na babo gachagwa atare kusi asaba antabar ko ngaina abantu na ndra abantu bachietegeti ebare gwakanwa ebinte bya kwanire kerasi nko bikorale tigangara akora twamoire metienye tato bitakoriri na hane dinkwane ebinte bya gukwana mbibekira se dirande abamuraba usamangana na kwanire na ayenge tali ali abantu bar kwereso chindega kiro kijya ora na makuta moroche achirege sara amafuta yekiro libono yone pigipigi nori na kubwa kuchiminyingwa siringi 300 toro chingoboke mabwasinyire omonto ora konye nse ya Kenya no moske Fred yo Kego Matiang'i na Keba Mogaka bo mo emisio Kisentro
Magega ye kiombe kia IPRA goke yarigoriria mafuta umuraiwense William Samuel Ruto nigabekire seyo muswada of value added tax wo mwaka w'echini fuibere 2025 na rimo asebono obiriri chiko na igo VAT erasa mafuta nigo yakeire kurwa sebirengo bye 15 na rimo gwika isano na isato weterese yeyo nigo bono rigoriria mafuta asegeka kimitinye tateribosio iritache gukina magega ye bungene na weti muswada uyu abwegero n'umuraiwense kubeka eseyi aseritkoria rero. Response to the global supply chain disruption arising from the ongoing conflict in the Middle East. No nation has been spared. The tremors of this conflict have traveled far beyond its theater, unsettling economies, creating tensions between heads of state and the moral voices of religious leadership, straining families and societies, and reshaping the global order. The bill responds directly to these challenges by reducing the value-added tax on petroleum products by 50%. This singular intervention is expected to return over Kenya shillings 13 billion in monthly foregone revenue to the economy, thereby easing the cost of living for citizens and supporting businesses. Your Excellency, with the National Assembly having expeditiously discharged its lawmaking mandate in a historic one day, Your Excellency, as the head of state and government, is most graciously petitioned to exercise your presidential prerogative as vested in you by Article 115 of the Constitution to assent to the Value-Added Tax Amendment Bill. Your Excellency, sir, I now invite the Clerk of the National Assembly to convey the vellum copies of the bill for Your Excellency's presidential assent. Excellency, I have the instructions of the Speaker of the National Assembly to place before you these vellum copies, 6 of them, of a short bill, only 2 clauses, but very impactful, called the Value Added Tax Amendment Bill 2026. This bill, Your Excellency, was introduced in the House by the Deputy Leader of the Majority Party, the distinguished member for Kilifi North, on behalf of the Majority Party. Your Excellency, this bill follows a dispatch that came from the National Treasury, dated 10th of April, which advised that His Excellency the President request the National Assembly to amend Cap 476 of the VAT Act so as to cushion Kenyans from the possible effect of the rising in petroleum products, Your Excellency, rising costs of petroleum and petroleum products, Your Excellency. Arena yo Abakenya baborwe gutia gusaga nibitaseni by'abanyanyimbo okuno kubori kurwa semu Inspector General w'abanyanyimbo Douglas Kanja okwana nabariki bangana mayigo kurwa Jogo House gaso mucyo nigo Kanja bagokora kibura burukinga kicemesangerekano ya gesiasa nabo ase okorobekana gose ase okorobekana asatebere nigo chiko mukerwa egetambukero egetidikeri chiko ase boigaru kuburi abanyanyimbo kubwatia lichiko chingaki bakorwa oborendi gose asobokoreri bwabo. Today I address a matter of urgent national concern. A disturbing pattern of coordinated and escalating lawlessness, including attacks on police stations, law enforcement officers, and critical infrastructures. These incidents have been reported across several counties countrywide. The National Police Service unequivocally these criminal acts. They are not merely unlawful, they represent a grave and direct assault on national security, public safety, and community stability. The agency of a decisive police at the first line of defense. To attack a police station is to attack the very security of the public it serves.
We further reiterate that the alarming surge in political violence and thuggery instigated by leaders across the political divide through use of goons and criminal gangs constitutes a direct threat to national security and will not be tolerated. We warn all persons involved to cease and desist immediately from such criminality. Failure to do so will result in the application of the full force of the law. The Constitution, the National Police Service Act, and all relevant statutes. Every action, whether during patrols, investigations, arrests, or public order management, must be lawful, must be proportionate and professional. Respect for human rights, due process, and the rule of law is non-negotiable. Bimaro mwanchu mwiriria ase ukubwatia muyase njira yogwikira no asubwe twabona na wikira gabona tukwikira omwerio ase ngakiye gakorende chinse sato ningirane na yande amange gendera kubwatia murubirio orachi kubwatia asubwe twabona tumirane chinsa isato eritariane Ishmael Mogere.